Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Сергей Меняйло фембӕлд хицауады уӕнгтимӕ. Ӕрныхас кодтой президенты бардзырдтӕ, паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Бӕлвырддӕр уын радзурдзыстӕм. Хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ фӕсивӕд сӕ тыхтӕ ӕвзарынц алыхуызон дӕсныйӕдты. Цӕгат Ирыстоны райдыдта ӕрвылазон регионалон чемпионат Абилимпикс. Куыд арӕзт цӕуы, уыимӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм. Уӕлахизы аккаг куыд не сты, ансамбль Артар та ногӕй амбылдта. Ацы хатт кафджыты къорд сси Уӕрӕсейы чемпионтӕ, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон ӕркасты гран-прийы хицау. Президенты бардзырдтӕ, паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл ныхас цыд хицауады уӕнгтимӕ ӕмбырды, амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ӕрдзырдтой социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектты арӕзтадыл. Михаил Мишустин Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлды рӕстӕг цы амынддзинӕдтӕ радта, уыдон хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъӕуы сӕххӕст кӕнын. Уый хыгъд хицауады дзуапдӕттӕг уӕнгты размӕ Сергей Меняйло сӕвӕрдта сӕрмагонд хӕстӕ. Регионы разамонӕг ма бабар кодта уӕрӕсейаг институттимӕ ӕмгуыстадыл бакусын. Цӕгат Ирыстонӕн иумӕйаг проекттӕ ис территориты райрӕзты фондимӕ Дом РФ, Веб РФ, Кавказ РФ ӕмӕ стратегион хъӕппӕристы агентадимӕ. Ныхас ма цыд, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, инфраструктурӕйы ахӕм объектты цалцӕг ӕмӕ рацарӕзтыл. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, объекттӕ хъуамӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцӕуой афойнадыл. Ӕмбырды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой Ӕрыдон, Алагир, Дигора ӕмӕ Беслӕны цы нӕзакъон бырондӕттӕ сӕвзӕрд, уыдон аиуварс кӕныны ахсджиагдзинадыл. Республикӕйы промышленнон продукцийы ӕнӕзакъон зилдухы ныхмӕ къамисы ӕмбырд ацыд Сергей Меняйлойы разамындӕй. Сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй къамисы куысты сӕйраг нысан у цӕрджыты цард фӕхуыздӕр кӕнынӕн, мидӕггаг базарады сӕрмагонд фӕтк ӕххӕст кӕнын, конкуренци бахъахъхъӕнын. Ацы ӕууӕлтӕ ныртӕккӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ санкциты рӕстӕг уӕлдай ахсджиаг сты. Уӕлдай ӕргом ма аздӕхтой нефты продуктты ӕнӕзакъон зилдух ма руадзыны фӕдыл фарстатӕм, базарады ӕмӕ фӕрӕзтӕ нымайгӕйӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Сергей Меняйло фӕсидт ӕмбырды архайджытӕм, цӕмӕй промышленнон продуктты ӕнӕзакъон зилдух ма руадзой. Ныртӕккӕ паддзахады экономикӕйы райрӕзтыл архайд цӕуы зын уавӕрты, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр тох кӕнын хъӕуы базарады ӕнӕзакъон архайдимӕ. Экспортӕн республикӕйы ног ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразыныл ныхас цыд экспортон советы ӕмбырды, амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Бӕстӕйы регионтӕн ӕддагон базарады райрӕзтӕн алыхуызон мадзӕлттыл бакусыны хъӕппӕрис рахаста Уӕрӕсейаг экспортон центр. Сӕрмагонд гӕнӕнтӕй ӕмӕ стандарттӕй спайда кӕнгӕйӕ, экспорты рӕзтӕн ис аккаг уавӕртӕ. Сергей Меняйло фӕбӕрӕг кодта, нысангонд санкциты рӕстӕг республикӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг экспортон центры ӕмгуыстад хъуамӕ ӕнгомдӕр кӕй кӕна. Уымӕй уӕлдай пайда кӕнӕм экспорты райрӕзтӕн цы мадзӕлттыл бакуыстой, уыдонӕй. Регионы разамонӕг эксперттӕн бабар кодта экспорты райрӕзты регионалон программӕйыл бакусын. Ам финансты министрад хъуамӕ баххӕст кӕна программӕтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххӕст кӕныны хъуыддаг. Владимир Путины амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй дзырдтой вице-премьер Ӕгъуызарты Мурат ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды президенты ӕххӕстбарджын минӕвары ӕххуысгӕнӕг Сергей Никитин. Бӕстӕйы президенты размӕвӕрд хӕстӕ афоныл сӕххӕст кӕнынӕн бӕлвырддӕр дзургӕ та 2027 азмӕ Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны разамынд Росреестримӕ иумӕ снысан кодтой куыстытӕ ӕххӕст кӕныны фӕтк алы къабазӕн дӕр. Сергей Никитин куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ республикӕйы президенты амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Национ системӕмӕ муниципалон скондты арӕнты тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕххӕстӕй бахастой Росреестры куысты ӕууӕлты кой куы скӕнӕм, уӕд нӕ регион ис Цӕгат Кавказы раззагдӕр субъектты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн уыд ӕртыккаг олимпиадӕ хирургийӕ. Архайынц дзы цыппар командӕйы, алкӕй дӕр дзы ис фӕйнӕ ӕхсӕз адӕймаджы. Студенттӕ, медиктӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой алыхуызон конкурсты. Радзырдтой хирургийы кусӕнгӕрзты хыгъд ӕмӕ хуыдвӕд аразын куыд зонынц, уый. Олимпиадӕ аразджытӕ студентон наукон ӕхсӕнад Амбидекстер ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы разамынд. Уӕлахиздзау командӕ райсдзӕн Олимпиадӕйы кубок. Ахӕм ӕмбырдтӕ, олимпиадӕтӕ хъӕуынц студенттӕн. Фыццаг, дыккаг курсы фӕстӕ куы бацӕуынц цыппӕрӕм курсмӕ, куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд сӕ хъӕуы базонын, цы кусдзысты дарддӕр, куы фӕуой, уӕд. Ӕмӕ мах сын ӕмбарын кӕнӕм, амонӕм хирургимӕ, хирургийы цы иу, куыд кусын хъӕуы, цы кусын хъӕуы, стӕй дзы сӕ бон куыд бауыдзӕн кусын хирургийы. Уый тыххӕй сарӕзтой, сарӕзтам къорд. Куыд кӕсӕм, афтӕ студенттӕм сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ бирӕ, мӕн абон куыд кӕсут, зал йӕ тӕккӕ дзаг у, Зал йӕ тӕккӕ дзаг у ӕмӕ дзы мӕнмӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам студентты цымыдис фӕтыхджындӕр кӕнын. Уӕд сӕ ныр рауадис. Наставничество в медицине ахӕм сӕргондимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академийы уыд тымбыл стъол. Хистӕр курсыты студенттимӕ ӕмӕ ординатортимӕ ныхас кодтой республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Реутов, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Уыимӕ ма куыстдӕтджытӕ, паддзахадон ӕмӕ хи медицинон уагдӕтты разамонджытӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы ис 400 вакансийӕ фылдӕр. Ӕрыгон специалисттӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕн зын вӕййы раст къабаз равзарын. Уӕд сӕм фӕкӕсынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ, зондамонджытӕ. Абон регион цух ӕййафы 800 зондамонӕгӕй. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ тымбыл стъол ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академийы карьерӕйы къуырийы фӕлгӕты. Медицина, наверное, одно из направлений, где без слова наставничество ничего не получится. Потому что медицина – это немножко искусство, немножко наука, и наставник – это тот человек, который поможет найти жизненный профессиональный путь молодому человеку, получившему образование. Наставник должен обладать определенными качествами. Не каждый может быть наставниками, но счастлив будет тот выпускник или тот молодой доктор, который найдет себе наставника. Мы надеемся, что это мероприятие, форум, позволит нашим выпускникам лучше сориентироваться и уже до получения диплома установить тесные контакты со своими потенциальными работодателями, где не просто будут платить зарплату, но и есть опытные наставники, которые позволят сформироваться окончательно врачу-клиницисту. Ӕрмӕстдӕр хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ республикӕйы райдыдта регионалон чемпионат Абилимпикс. Уый арӕзт цӕуы президентон платформӕ «Россия – страна возможностей» ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц 13 компетенцийы. Чемпионаты фӕлгӕты ма архайджытӕн сарӕзтой хи раргом кӕнынӕн сӕрмагонд программӕ. Уый руаджы ӕрыгон адӕм гӕнӕн ис ӕмӕ куыст ссарой. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ сӕрмагонд уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ацы чъиритӕ скъоладзаутӕ кӕй ацӕттӕ кодтой, уый дисы фтауы. Ӕппӕт домӕнтӕ ӕмӕ амынддзинӕдтӕ дӕр сӕххӕст кодтой хӕринаг кӕнгӕйӕ. Хыссӕйы бӕзджынад, гахӕй бӕрц, санитарон домӕнтӕ ӕмӕ чъирийы уӕз дӕр. Болататы Маленӕ уӕлибӕх фыццаг хатт мӕй размӕ скодта. Куыд радзырдта, афтӕмӕй кӕд йӕ хуыз аив нӕ уыд, уӕддӕр адӕй уыд хӕрзад. Абилимпикс архайын чызджы тынг фӕндыд. Ныр ам йӕ цӕттӕдзинад ӕвдисыныл нӕ ауӕрды. Фӕнды йӕ хуыздӕр суӕвын. Йӕ чъириты рецепт у хуымӕтӕг. Идеальный пирог – это пирог, приготовленный четко по рецепту и который является красивым, который готовился с душой. Пироги пекутся, наверное, легко, но это зависит от умения, есть ли у тебя кулинарные способности или нет, и готовил ли ты раньше. Хыссӕ ӕмӕ гӕххӕст цӕттӕ кӕнын, уый фӕстӕ чъири пецы бавӕрын. Уымӕн дӕттынц ӕрмӕст сахат, фӕлӕ иуӕй-иуты сахат дӕр нӕ бахъӕуы. Уый фӕстӕ бӕрӕг кӕнынц температурӕ. Уый хъуамӕ 75 градусӕй къаддӕр ма уа, уӕвгӕ ӕууӕлтӕ чысыл не сты. Эксперттӕ бирӕ азты чи фӕкуыста, ахӕм дӕснытӕ. Архайджытӕм скъоладзауты цӕстӕй нӕ кӕсынц. Бӕрӕг кӕнынц алы лыстӕгдзинад дӕр. Хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадысты. Бӕрзонд аргъ скодтой куыстытӕн. Я думаю, что они молодцы, они справились с заданием, они самостоятельно готовились. Два или три раза мы их приглашали на просмотр, и они просто молодцы, одним словом. Ацы аз мадзал архайы сӕдӕ адӕймагӕй фылдӕр. Чемпионат фӕсивӕдӕн сӕ зӕрдӕмӕ канд ерыс кӕй кӕнынц, уымӕй нӕ цӕуы. Ам ис гӕнӕн хи зонындзинӕдтӕ равдисын ӕмӕ ма куыст ссарынӕн дӕр. Абилимпиксы фӕлгӕты сарӕзтой сӕрмагонд программӕ дӕр. Профессионалон цӕттӕдзинады центры ӕхсӕз секцийы дзырдтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн ӕппӕт уавӕртӕ аразыныл. Куыст чи агуры, уыцы рауагъдонтӕн та бацӕттӕ кодтой профориентацион программӕ. Сам чемпионат, он еще раз покажет и уже показывает, что появились новые компетенции, где эти люди с ограниченными возможностями могут себя реализовать, могут себя применить, и, соответственно, у них качество жизни улучшается, они могут планировать свою жизнь. Вместе должны в этом помочь на самом деле. И вот этот чемпионат, еще раз, он большую роль сыграет в том, чтобы им помочь, всем обществом. Регионалон чемпионаты уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты ӕрвылазон националон чемпионат Абилимпиксы. Ацӕудзӕн Мӕскуыйы дыууынӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм октябрьмӕ. Кауты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны 77 базарадон бынаты кассӕты картӕйӕ сисӕн ис ӕхца. Уыцы бынӕттӕн сӕ 30% сты хъӕуты. Дуканийы ӕлхӕнгӕйӕ кӕнӕ та артаджы станцӕты кассирӕн зӕгъӕн ис, цӕмӕй ӕлхӕнӕджы банчы картӕйӕ ӕхца сиса. Бонмӕ ахӕм хуызы исӕн ис 5000 сомы, мӕймӕ та 30 000 сомы. Лӕггадӕй спайда кӕныны тыххӕй уӕйгӕнӕгӕн рагацау зӕгъын хъӕуы, ӕлхӕнынӕй уӕлдай ма ӕхца картӕйӕ сисинаг кӕй у адӕймаг, уый. Уӕдмӕ картӕйӕ товары аргъӕй уӕлдай, цӕйбӕрц исинаг у гӕххӕттын ӕхцайӕ адӕймаг, уыйас фӕхъӕудзӕн. Узнать о том, предоставляет ли магазин данный сервис, можно по информационной наклейке на входе, либо непосредственно на кассе, или уточнить у представителя торговой точки. По нашей информации, средний чек по снятию наличных в магазинах составляет порядка 2000 рублей. Задача стоит в том, чтобы увеличить количество торговых точек, которые будут предоставлять подобный сервис. Это будет способствовать и повышению доступности финансовых услуг, в первую очередь в отдаленных, малонаселенных, труднодоступных населенных пунктах. Федералон программа обеспечения комфортным доступным жильем и коммунальными услугами фӕлгӕты Мӕздӕджы районы дыууӕ поселочы фӕзындзысты ног дондзӕуӕн ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕ. Дондзӕуӕн хызӕгты линитӕ ныридӕгӕн цӕттӕ сты. Баиу кӕнын ма сӕм хъӕуы абонентты. Поселок Сухотскаяйы къахынц дыууӕ цъасы. Винограднӕйы та фӕнд кӕнынц донӕмбырдгӕнӕн мӕсыг саразын. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой фыццӕгӕм октябрьмӕ. Две бригады работают, одни рабочие шесть человек и бурильщики четыре человека. Все хватает, план выполняем, график идет опережение. Общий объем контракта был 110 миллионов. На сегодняшний день уже 80% освоения уже подрядчиком есть. Все работы выполняются качественно. У нас заключен договор с федеральным управлением строительного контроля, которые следят за качеством и объемами выполненных работ. Хуыздӕрты хсӕн адӕмон кафты ансамбль «Артар» радон хатт сси уӕлахиздзау. Ӕвзонг фӕсивӕды фыццӕгтыл банымадтой ӕппӕтадӕмон ӕркаст Уӕрӕсейы чемпионтӕй. Мадзал ацыд Мӕскуыйы. Уӕлахиздзау суӕвын фӕндыд бӕстӕйы алы регионты къордты. Уыимӕ ма Сомихы ӕмӕ Абхазийы минӕвӕртты. Ирыстойнаг кафджытӕ рамбылдтой, цы номинациты архайдтой, уыдоны се ппӕты дӕр. Уӕнгты аив ӕмӕ раст змӕлд, кавказаг кафты рӕсугъддзинад чызджытӕ ӕвдисынц ӕххӕстӕй. Лӕппуты зӕрдӕйы уаг та сӕрӕн ӕмӕ тыхджын партиты. 500 курдиаты ахуыр кӕнынц кафты сусӕгдзинӕдтӕ базоныныл, уыимӕ кӕрӕдзи алы фезмӕлд ӕмбарыныл. С первого года, как только здесь танцую, я здесь уже 8 лет танцую. С первого года я уже со всеми подружился, и тут сначала учат танцевать, а потом уже выступают. Я думаю, это главное. Ансамбль равзӕрд 8 азы размӕ. Уыцы ӕмгъуыдмӕ сӕ къухы чысыл нӕ бафтыд. Иу ӕркастӕй дӕр ӕнӕ сызгъӕрин майдантӕй нӕ сыздӕхынц. Уый та уымӕн, ӕмӕ бӕстонӕй сӕхиуыл кусынц, тырнынц фыццӕгтӕм рӕнхъ ӕрлӕууынмӕ. Ӕвзонг фӕсивӕд ӕрӕджы ӕппӕтадӕмон конкурс «Чемпионы России» рамбылдтой Гран-при. Ӕркаст ацыд Мӕскуыйы. Дӕсгай коллективтӕ нӕ бӕстӕйы, уыимӕ Абхази ӕмӕ Сомихӕй, фӕлӕ ирыстойнаг кафджытӕ разындысты хуыздӕр. Кавказы адӕмыхӕттыты хсӕз кафты ӕмӕ ӕхсӕз фыццаг бынаты. Ахӕм ӕнтыстдзинадмӕ артары сӕхи цӕттӕ кодтой ӕртӕ мӕйы. Нам всегда говорили, что главное улыбка в танце. Я пыталась как можно делать эмоции, я пыталась как можно делать больше улыбок. Я очень обрадовалась, когда сказали «Артар». Мы все кричали, другие коллективы почему-то были недовольны, но все хотели гран-при выиграть. Меня наградили кавалером ордена Тургенева, что было очень неожиданно, так как столько хореографов в зале и называют мою фамилию. Я, конечно, не ожидала. Все дети визжали, кричали, радовались. Уӕдмӕ Артар бӕстӕйы сӕйраг горӕты аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕдта концертӕй. Ӕртӕ сахаты бӕрц программӕ ӕмӕ дыууын дыууӕ кавказаг кафты. Мӕскуыйы цӕрджытӕ ахӕм равдыст рагӕй нӕ федтой. Ирон, аджайраг, азербайджайнаг ӕмӕ ӕндӕр кӕфтытӕ. Фӕсивӕды стырдӕр лӕвар уыд аивадуарзджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд. Сложно собрать зрителя в Москве, потому что максимально капризный зритель, потому что в Москве очень много разных коллективов, особенно сейчас национальных, очень много. И я не ожидала, конечно, что хотя бы там 20% зала будет заполнен. Но практически полный зал мы собрали, слава богу. Спасибо всем москвичам, которые пришли нас поддержать. Къорд архайджытӕн ныр иумӕ уыдзӕн фӕлладуадзӕн рӕстӕг. Июны кӕрон та Артар нӕ регион кӕд хъахъхъӕндзӕн Турчы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы хатт дӕр сӕ тыхтӕ нӕ бавгъау кӕндзысты. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстон хабӕрттӕ. Волейбол, баскетбол, рог атлетикӕ ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕ Беслӕны райдыдта президентон спортивон хъӕзтыты республикон къӕпхӕн. Сӕдӕ скъоладзауы цыппар боны дӕргъы ӕвдисдзысты сӕ цӕттӕдзинад. Архайджытӕ ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кодтой къорд рӕстӕг. Алы командӕ дӕр тырны ӕрмӕст уӕлахизмӕ. Хуыздӕртӕ дарддӕр сӕ тыхтӕ бавзардзысты ӕппӕтуӕрӕсеон финалы. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Ацы взонг фӕсивӕд ӕрмӕст уӕлахизмӕ тырнынц, раст архайд ӕмӕ сӕ сӕрӕндзинад та сын уымӕн хорз ӕххуыс сты. Дзуццаты Дана ӕмӕ Бекъойты Диана ахуыр кӕнынц скъола интеллекты. Баскетболмӕ се ргом раздӕхтой фӕндзӕм къласы. Уӕд ацы спорты хуыз афтӕ тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕнӕ ацы хъазтӕй чызджытӕ сӕ цард уынгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Нӕ командӕ иумӕйагӕй хъазы ӕмӕ размӕ цӕудзӕн ӕмӕ рамбулдзыстӕм абон. Никӕмӕй тӕрсӕм, уымӕн ӕмӕ. Абон ацы ерысты мын тынг ӕхсызгон у. Бирӕ ног адӕмты базыдтон ӕмӕ мын ӕмӕ тынг уарзын ацы хъазт. Диана ӕмӕ Дана тренировкӕ кӕнынц къуыри дыууӕ-ӕртӕ хатты. Уымӕй уӕлдай ма сын уӕгъд рӕстӕг куы фӕзыны, уӕд ӕй ӕхсызгонӕй сӕ уарзон спорты хуызӕн снысан кӕнынц. Сӕ арӕхстдзинады тыххӕй бузныг сты сӕ тренертӕй Мария Иванова ӕмӕ Датиты Батрадзӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕй Хъуыбызты Владимир ӕмӕ Денис Шалковниковӕй. Ахуыргӕнджытӕ чызджытӕй разы сты. Команда у нас хорошая, девочки давно занимаются уже баскетболом. Готовились мы целый год, тренировки, я непосредственно тоже присутствовал на их тренировках. Индивидуальные качества у них вполне очень хорошие. Я думаю, что в турнире мы достойно покажем свое выступление. Ӕппӕтуӕрӕсеон президентон спортивон хъӕзтыты регионалон къӕпхӕн цӕудзӕн цыппар боны. Скъоладзаутӕ ерыс кӕнынц цалдӕр хуызы: се хсӕн баскетбол, волейбол, рог атлетикӕ, теннис, спортивон туризм ӕмӕ ӕндӕртӕ. Турниры архайдтой Бӕрӕгъоны, Беслӕны, Змейкӕйы, Камбилеевскӕйы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы командӕтӕ. Алы къорды дӕр ӕхсӕз лӕппуйы ӕмӕ ӕхсӕз чызджы. Ацы соревнованиятӕ конд сты уый тыххӕй, ӕмӕ цӕмӕй фылдӕр нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ кӕстӕр фӕсивӕд фылдӕр архайой спорт ӕмӕ физкультурӕйы, уый тыххӕй конд сты ацы соревнованиятӕ. Республикон къӕпхӕны раззагдӕртӕ райсдзысты кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ. Хуыздӕр командӕ дарддӕр архайдзӕн регионты хсӕн ерысты. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх ут нӕ ног фембӕлдмӕ.